Horas, Majaha Buku Nabadia, Bibel, sian 5 Musa bidu 10 siap. Ia dungsun siap di bahe Jehovah de batam aka bangso perbegu, napunatano si lehono ni Jehovah de batam tuho, gabi soluhomu tano nasidai, jala inganammu huta nasida dohot bagas nasidai. Ikon papulihomu diho tu luhuta di tonga-tonga ni tanomi. Silehonon ni Jehovah de batam tuho, bahen partaliammu. Ikon pahornoponmu dalam mutusi, jala bagitulu bahenomu perbalohan ni tanomi. Silehonon ni Jehovah de batam tuho, bahen partaliammu. Asa mapurus tusi ganup si bunu jolma. Jala oddo patik taringot tu si bunu jolmai. Jadi mapurus tusi asa laos mangulu ibana. Manangise naung mabuno dongan na sopa kirimanna. Jala dada di hosom ibana hian nasay laon. Songonor rupani. Masuk ibana tutobak rap dohot dongan na naing manabahau. Gabi dialbakon takkena naing manabahawinian. Hape pisir mata ni takkei sian sokirna. Gabi ho na dongan na laos mate. Jadi maibana mapurus tu sada sian akka hutai. Asa laos mangulu ibana. Asa unang dilele perlului jolma pamunui, ala mohop ate-ate na gabi dapotsa ditakup ala madauhu dalani, laos dibunuh ibana maon. Hape nian dada patut dope uhum hamatian, mangonai tu ibana, ala so dihosom ibana hian nasay laon. Ala ni ubahen hutonahot tuho songonon. Ikon papulihomu diho tulu huta, jala tungsura lam mangojar perbalohammu, bahenon ni Jehovah de batam songon naung niwarihonna hian tu aka opum. Jala saut dilehot tuho sandok tano naung pinarbagabagana lehononna tu aka opum, molotung dirikoti ho mangulahon sadok to naon, nahutonahot tuho sa derion, maka holongi Jehovah de batam dohot marparange di akadalan na sa lilik ko mangulu. Iko nabaamu dope diho tulunari hutai akup ni natulu huta odeng. Asa unang tardurus mudar naso marpipot di tonga-tonga ni tanomi. Silehonon ni Jehovah de batam tuho, bahen pertalian, asa unang marsapata tuho mudari. Alay tungsura naung magigihian manang ise mida donganna, pola ibana di gop-gop, jala di bajo ibana, jala di bunu ibana pola tos hosana mate. Hape sanga ibana mapurus tu sada sian akka hutai. Ikon suruan ni akka situan ni hutai, suruan na mangalapi ibana siani, jala pasahaton na ibana tutangan parlulu, asa mate ibana dibunuh. Dang jadi moralangalang roham mida ibana, ikon purpur honom mudo sapata ni mudar naso marpipot sian Israel, asa marhasonangakko. Dang jadi paorotommu talutuk sian haumani donganmu. Aka nabinahen ni opu na julu di bagasan partaliammu siteanommu di tano silehonon ni Jehovah de batam diho bahen partaliammu. Dang masuk ang goholan sahalak hehe sitidangi mangalo manangise taringot tu manang aha hajahaton manang dosa aka naung binahenna. Ikon tinidakon ni dua manang tulu halak sitidangi asahot hatai.
Tung sura hehe sahalak sitidangi pargap-gap. Mangalo manangise naing makatidakon panudalion doppak ibana. Ikon jongjong na dua halaki akan namar persalisian diadopan ni Jehovah diadopan ni malim dohot panguhum akan na mangarajai disi. Dungi takasma sulikiton ni aka panguhum hatai gabe idama adar do sitidakon gabus do sitidangi i. Si pauto-oto do nialuson na doppa dongan nain. Jadi ikon baheno muna tu ibana suang songon na sinakap ni rohana naing bahenon na tu dongan na. Asa tung sian bahenommu hajahatoni sian tonga-tongamu asa dibigi halak na asing pangalahonai anggiat mabir na sida jala unang be didakdati mangulahon hajahaton si songoni di tonga-tongamu. Dan jadi maralangalang rohami da ibana. Ikon hosa abul ni hosa, mata abul ni mata, ipon abul ni ipon, tangan abul ni tangan, pat abul ni pat. Botima mauliate.